Sesuai dengan peraturan keselamatan penerbangan, setelah kabin kami akan memperagakan cara penggunaan alat-alat keselamatan penerbangan dan prasarana dalam keadaan darurat. Pada saya catat control flexibility vehicle theft regulation allows for the dancer to demonstrate the use of safety equipment emergency procedures. Pesawat ini memiliki 4 pintu darurat dan 4 jendela darurat, mengembangkan waktu sejenak untuk mencari lokasi pintu keluar terdekat. The aircraft has emergency doors and fire exit windows. Please take mobile to find the location of the terrorist exit. Dalam keadaan darurat, lampu di lantai akan menyala untuk menuntun Anda keluar. Itu emergency cepat sekedar forward in the day to guide you to the exit. Gunakan seluruh pengaman sebagai berikut: bagaimana cara mengunci, mengeratkan, dan melepas kaca. Use the seatbelt as follows: lock your buckle, tie it, and release it. Ini juga nih. Tujuh pelampung ada di kursi Anda dan hanya digunakan pada saat pendaratan darurat di air. Termasuk tidak dipindahkan dari tempatnya dalam keadaan normal. Your life vest is located under the seat and to be only for water evacuation. Personal premature profit place in normal condition. Cara penggunanya: gelungkan pelan-pelan melalui kepala, kemudian kancingkan dan eratkan. To use it, put the levers on frozen strap and pull the end of the strap down tighter. Tarik sekarang yang kedua tombol merah ini untuk menggabungkan sesaat sebelum Anda keluar dari pesawat. Jika Anda keluar melalui jendela darurat, kebuka pelampung setelah Anda berada di atas saya. During the device, pull trap will just be for leaving the aircraft. If you have the aircraft to emergency exit windows in the device as soon as you are on the way. Tujuh pelampung dapat juga dikembangkan dengan pedal pipa karet. Lampu akan menyala jika sumber baterai terlepas dalam air. The face was prevented by to the chill, rely with the face can be prevented by with the tank when you are in the water. Apabila tekanan udara di dalam kabin berkurang secara tiba-tiba, masker oksigen akan keluar secara otomatis dari tempatnya kecuali di kamar kecil. Tetaplah duduk dan kenakan sabuk pengaman. Tarik masker ke arah Anda untuk mengalirkan oksigen. Pasang masker menutup mulut dan hidung, kaitkan karena di kepala dan bernafaslah seperti biasa. Pakai masker Anda terlebih dahulu sebelum menolong yang lainnya. If there is a loss in cabin pressure, oxygen must be trapped above your head except it will affect your head. The base is that the front side seatbelt from the base toward the side the oxygen flow. Cover your motor down with the passengers losing better on the head and breathe normally. Secure all mouth first before and see speak others. Selanjutnya dibuatkan kursi Anda. Terdapat gambar mengenai cara-cara menyelamatkan diri dalam keadaan darurat. Silakan membaca dengan seksama. Leader side paket dari side inside the emergency procedures. Please read it carefully. Terima kasih atas perhatian Anda. Thank you for attention.
Sekarang lepas landai, saya pastikan kembali sabuk pengepat Anda sudah terpasang juga darah. Meja terlipat. Itu depannya. Maaf, saudara kerja dalam keadaan tegak dan meja terkunci dengan aman. Terima kasih. Bila saya calon pemerbeda ready to take off, please make sure that your seatbelt is fastened. Your seat back is into the upright position and your table leg securely. Thank you. Itu kita jaket apa robek kalau nggak ada apa kalau kita waktu kapal laut tapi rekam dulu ya enggak foto-foto di kapal laut foto Kang, ntar di Johor main Xbox gak Kang? Mau dong. Aku bawa lu Kang di Bogor. Mau gak Kang? Mau dong. Bawa Xbox. Sekali Xbox juga. Jadi gak kasih Xiaomi. Ayo lu. Nggak percaya lagi. Aku gak mau percaya sama kamu lagi. Jam 2 jam balik. Beres ya sama. Cabin crew, take off position. Kan panggil tuh. 2 jam balik. Kalau 1,5 sampai 2 jam. Satu jam 45 menit. Udah sampai. Kang, udah mau terbang. Foto ya Kang.
aman. Lampu tanda kenakan sabuk pengaman sudah dimatikan. Namun, kami anjurkan Anda untuk tetap mengenakan sabuk pengaman apabila Anda sedang duduk. Kali mau tunggu itu Pesawat ini dilengkapi dengan 3 kamar kecil, 1 di kabin bagian depan dan 2 di kabin bagian belakang. Merokok di dalam kamar kecil adalah bentuk pelanggaran hukum. Perlu kami informasikan bahwa saat ini kamar kecil di dalam pesawat sudah tidak lagi dilengkapi dengan sistem oksigen. Apabila tekanan udara di kabin berkurang secara tiba-tiba, penumpang yang sedang berada di kamar kecil diharuskan segera kembali ke tempat duduk, mengenakan sabuk pengaman dan menggunakan masker oksigen. Terima kasih. Ladies and gentlemen, the bottom seatbelt sign is off now, but we recommend that you keep a seatbelt fastened while seated. This aircraft has 3 lavatories, 1 in the forward cabin and 2 in the aft cabin. Smoking inside the lavatory is against the law. For your information, our lavatories are no longer equipped with oxygen systems. So if there's sudden drop in cabin pressure, passenger using the lavatory should return to seat, fasten the seatbelt and turn the oxygen